Ohin tersa-feira, loron 17 fulan Fevereiru ne'e, komunidade xineza iha Timor-Leste selebra tinan foun Xina nian. Komunidade xineza liuhusi Asosiasaun Komersiál ba Komunidade Xineza Timor-Leste selebra Lunar Day hodi solidariza no kumprimenta malu. Tuir observasaun Timor Post iha terrenu, komunidade xineza sira hamutuk ho Xina timoroan sira hakbesik an ba iha fatin orasaun nian hodi hato'o respeitu ne'ebé aas, hodi halo orasaun tuir fiar ne'ebé iha. Kathleen Gonçalves, nu'udar prezidente komunidade xineza timoroan, informa xineza Timor-Leste hamutuk 20.000, fó ona kontribuisaun ba kooperasaun ekonómika, komersiál no kulturál. Ohin dadeer kmanek ida-ne'e ami halibur komunidade xineza iha Timor-Leste, mai to'o Xina Maromak nia fatin, halo primeiru, halo sambaia. Itu kulturál. Halo sambaia, depois de sambaia, ami hotu sei bá hato'o kumprimentus ba embaixadór Xina iha Timor-Leste nian. Hanesan ita hotu hatene, xineza, komunidade xineza iha Timor-Leste totál, populasaun mais ou menos 20.000. Hamutuk ne'e mak festeja pasajen Ano Novo xinés nian. Lori ona alegria, festivál primavera nian mai iha ita-nia rai-laran. Ao mesmo tempo, halo ona mós kontribuisoens ba ita-nia kooperasaun ekonómika no komersiál i kulturál. Ba iha nasaun Xina, loron ida ne'ebé boot liu maka loron ohin. Iha Timor-Leste, ita mais ou menos, iha hanesan ohin ha'u temi tiha ona, mais ou menos 20.000 xineza maka iha ona Timor-Leste. Ami triste uitoan maka loron spesiál ida-ne'e ne'e seidauk sai férias ka loron públiku ida mai komunidade. Enkuantu Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay deklara, ninia prezensa iha selebrasaun Lunar Day ne'e atu festeja hamutuk komunidade xineza nu'udar fraternidade umana. Ne'e katak ohin loron ba Ano Novo xinés. Baibain hotu-hotu dehan hanesan ne'e, 恭喜发财. Ne'ebé ha'u ohin mai hato'o ha'u-nia boas festas ba embaixadora ho komunidade xinés sira ne'ebé mak iha hamutuk ho señora Kathleen, ho komunidade barak loos ne'e, atu selebra, festeja hanesan loron boot, i husu boot ba Na'i Maromak tulun ita hotu-hotu, hanesan ita hatene katak Amu Papa rai hela nia fuan di'ak ba ita hotu, fraternidade umana, katak iha loron saida de'it ita festeja hamutuk nu'udar ema. Ne'ebé ha'u mai hato'o ha'u-nia boas festas ba señora embaixadora, ho nia ekipa, no Hafoin reza hamutuk iha fatin orasaun nian, iha bairru Formosa, komunidade xineza kontinua ba iha Embaixada Xina hodi selebra Lunar Day hamutuk. No partisipa iha selebrasaun Lunar Day ne'e reprezentante governu, Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, embaixadora Xina iha Timor-Leste, inklui komunidade xineza sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.